Mai i tēnā kaupapa ki tēnei e whai ake nei, mā te kai ka ora te tinana me te wairua. Engari mō ētahi whānau ki te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere, kāore he moni, nō reira kāore he kai. Nō reira i toko ake ai te whakaaro i ngā whānau o te marae o Papatūānuku Kōkiri ki te mahi māra kai mā rātou. Kei a Rāpaera Tāwhai ngā whakamārama. He tatau pounamu mo nā iwi katoa, hei noho marae, hei wāhi kai hoki. Kei konei tō mātou marae, kei konei te whenua, kei konei ngā kai. Me hī ana koutou ki te kai, haere mai i konei. Ia rā, ia rā koinei te mahi a nā tāngata o te marae nei, he whakatika i tō rātou māra kai. Ko Hineāmaru Ropati tētahi o nā kaiwhakahaere o te marae nei, me te heamana hoki o te Kura Kaupapa Māori a Rohe o Mānere. Nō reira i toko ake te whakaaro kia kohahia nā kai nei ki nā whānau rawakore o te kura. Kei konei mātou e ako koutou ki te, ki te mahi māra kai. Kare koutou mōhio ki te tunu kai, kei konei mātou e ako koe ki te mahi kai pai mō tō, tō mokopuna me ō pēpi. He matatau katoa ēnei kuia ki nā whānau kua haere mai ki te marae me te pati kai. E ai ki a rāua he whakamihi katoa nā whānau nei ki a rātou. Tino pai wena mea, you know. Nā te mea e hiakai ana ngā, ngā whānau kei waho rā. There's lots of families that are living on 40, 60 dollars a week by the time they pay the rent, power and all the others. And, you know, you buy, buy your milk, say 11, 15 dollars a week, uh, your bread, 14, 15 dollars a week, doesn't leave much for quality kai. Ehara noa ēnei kai mā nā whānau o Te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Mānere anake, enari ka tākoha atu ki nā uepū āwhina i te rawakore hoki. Kare ro ko pau ngā kai ki reira. Ko pau ngā kai, kare he tangata he koha ngā kai i reira. Nā, engahi ko maha ngā, ngā whānau haere ki te rapu kai. Kei konei, kei konei te whenua, kei konei mātou he hoi, he, he whatu hua whenua. Kāre he utu ā-pūtea mō ēnei kai, enari. Mahi māra kai, ko tērā o koutou koha ki ō mātou marae. He tohu o te manaakitana, he tohu hoki o te ranatiratana o tēnei marae. Raparta Whai Te Karere.